Гаврил Васильевич Ксенофонтов Саха сирин бөдөҥ общественнай-политическай деятелэ, учуонайа, төрөөбүтэ 125 сыллаах үбүлүөйэ хаһааҥҥытааҕар да киэҥник бэлиэтэнэр уонна сырдатыллар. Бу күннэргэ Дьокуускайга үбүлүөйдээх тэрээһиннэргэ хаһыат, телевидение, радио суруналыыстара көхтөөхтүк кытыннылар. Гуманитарнай чинчийии институтугар Гаврил Ксенофонтовка өйдөбүнньүк бэлиэ аһылынна. Онно кытта кэлбит Гаврил Васильевич сиэн балта Зоя Ивановна Ксенофонтова кинини тула элбэх киинэҕэ уонна хаартыскаҕа түһэрэр суруналыыстар чөмөхтөспүттэригэр эмиэ да соһуйда, эмиэ да үөрдэ. Гаврил Васильевич 125 сылын туолуутун бэлиэтииллэриттэн наһаа үөрэбин. Бу мемориальнай доска туруорбуттара эмиэ үчүгэй. Ол аата бу кини үлэтэ, кини туоҕа айымньыта туох эрэ туһалаах эбит диэммин хайда эрэ үөрэ саныыбын. Ксенофонтовтар курдук Саха сирин сайдыытыгар ураты дьайыылаах, кылааттаах дьоҥҥо күн бүгүҥҥэ диэри республика киинигэр биир даҕаны өйдөбүнньүк суоҕа. Бастакы мемориальнай дуоска учуонай Гаврил Ксенофонтов үлэлээбит институтугар ыйанна. Бу түгэн Ксенофонтовтар үтүө ааттарын тилиннэриигэ дьаныһан үлэлиир биир дойдулаахтарыгар Хаҥаластарга улахан үөрүү. Дьиҥ ис хоһоонун суолтатын кинилэр өйдөрүнэн-санааларынан, сүрэхтэринэн-быардарынан билэллэр. Быйыл ото бу 125 сылын үчүгэйдик бэлиэтээн эрэллэр, бэлиэтээн эрэбит. Бу гуманитарнай чинчийии институтугар үлэлээбит сиригэр мемориальнай дуоска турда, ыһыырынна. Онтон мин улаханнык үөрэбит, опа Хаҥалас улууһун дьоно бары үөрэбит, биллэн турар. Олох үйэлээх тутан өйдөбүнньүк буолла дии. Ксенофонтовтар биир дойдулаахтара Тиит-Арыы нэһилиэгин дьоно бүтүн автобуһунан тиэллэн киирэн үөрүүлээх тэрээһиннэргэ кытыннылар. Гаврил Васильевич Ксенофонтов төрөөбүтэ 125 сылынан сүрдээх улахан тэрээһиннэр бара тураллар. Быйыл кини юбилейдаах ыла республика юбилейнай календарнай планнар киллэриллэн президент дьаһала правительство уураахтара уурааҕылынан сүрдээх элбэх үлэлэр бардылар, бара тураллар уонна барыахтара. Быйыл биһи Тыытары нэһилиэк олохтоохторо төрөөбүт сиригэр Чичкалапка Семья Ксенофонтовых диэн музей арыйабыт. Бу муустар 12 күнүгэр, күнүгэр арыллыыта буолар. Онно дьэнииннээх бу музей бу Ксенофонтовтар дьиэ кэргэттэрин чахчы олохторун, бэйэлэрин хас биирдилэрин толору арыйан көрдөрүөҕэ. Ити сэдэх музей буолла буолар. Ону таһынан план быһыытынан биһиэхэ бу Титар нэһилиэгэр бөһүөлэгэр культура дьиэтэ сүрдээх улахан оҥоһулла турар. Ити культура дьиэтэ үчүгэйдик ситтэҕинэ бу тыа сиригэр суох үчүгэй оҥоһуулаах культура дьиэтэ буолуо. Чекалапка Быгарус Ксенофонтов сиригэр оскуола дьиэтэ тутуллар буолла. 5 миллион харчы көрүлүннэ. Ону таһынан ол туохтар үлэлэр элбэхтэр. Ону барытын ситэрэммин быйыл дьэ Осон Гаврил Ксенофонтов аата бэйэтин дойду сэргэтигэр туолу турарын биһи туоһутунан буолар. Гаврил Васильевич Ксенофонтов үтүөкэннээх киһи аатын ылынарга биһиги махталбытын тириэрдиэх этибит Михаил Ефимович Николаевка. Кини ити идеятынан биһиги оскуола педагогическай коллектива туохта көрдөһөн ити кини аатын сүкпүппүт тоҕуон сыллаахтан ыла уонна оттон ити кини аатын сүгээһиммит хаамай улахан биһиги иитэр үөрэтэр үлэбитигэр улахан холобур уонна күн бүгүнүгэр диэри эбии салгыы үөрэн туохту үлэлии-хамныы сылдьаллар биһиги учууталларбыт Киэн туттунабыт уонна оскуолаҕа туох үөрэтэр, иитэр биһи тэрилтэлэрбитигэр биһи бу история хаалбыт улуу киһибит туһунан үгүс элбэх кэпсээни истэн биһи оҕолорбут кыра саастарыттан бу биир дойдулаахтарын улуу учуонайбыт туһунан билэн улааталлар уонна кинилэр дьиэ кэргэннэрин биһиги улаханнык махтанан туран оҕо иитиитигэр кинилэр эмиэ ити олорон ааспыт олохторун тутулун тутуһуннаран дьиэ кэргэн да буоллун, оскуола да буоллун, детсад да өттө буоллун итинэн саха омуга Бу чөл олохтоох буоллаҕына, өйдөөх-төйдөөх, үөрэххэ тардыһыылаах буоллаҕына, итинник чулуу уолаттары иитэн, дойду киэн туттар дьоннор тахсаллар буолар диэнник өйдөрүгэр-хааннарыгар хаалларар гына итинник биһиги иитэр-үөрэтэр үлэбитигэр биһи олохпутугар көмөлөһө тураллар. Өйдөбүнньүк бэлиэни үөрүүлээхтик аһыы кэнниттэн Саха театрын киэҥ уораҕайыгар республика общественноһын үөрүүлээх мунньаҕа буолла. Сегодняшнее мероприятие предваряет у нас торжественный вечер общественности республики, посвященный 125-летию. И я вот сказал, говорил о том, что в прошлом году мы начали вот серию мероприятий и открывали именно 125-летие здесь большой научно-практической конференцией с современной, о развитии этноса, о становлении этноса. И ряд мероприятий прошел в Хангаласском улусе, на родине, непосредственно в поселке Титары. И, конечно же, в правительстве намечены еще мероприятия, связанные с строительством некоторых объектов, социальных объектов и жилья. В этом плане мы работаем совместно с администрацией Хангаласского улуса. Надеемся, что все запланированные мероприятия будут в срок выполнены. Бу күн Ксенофонтовтар олохторун үлэлэрин көрдөрөр быыстапкалары Хаҥалас улууһун кыраайы үөрэтэр музейа, кииннэммит библиотека, Тиит Арыы нэһилиэгин музейа туруордулар. Национальнай архыып урут ханна да көрдөрүллүбэтэх саҥа докумуоннары дьон көрүүтүгэр таһаарда. Ол курдук Гаврил Ксенофонтов төрөөбүт Миитэрэпкэтигэр 1888 сыл тохсунньу төрдүс күнүгэр Василий уонна Екатерина Ксенофонтовтар дьиэ кэргэттэригэр Төрдүс Малдьаҕар нэһилиэгэр төрөөбүт диэн сурулла сылдьар. Онтон 1907 сыллаах докумуоҥҥа Ксенофонтовтар Бытык аҕатын ууһуттан төрүттээхтэрэ бигэргэтиллэр. Урут холобур биһиги 120 сааһыгар даҕаны урукку өттүгэр биһиги көрдөрбөтөх бу бүгүн сканированнай копияны аҕалан туруордубут. Бу докумуон буоллаҕына ити реальнай бу манна Дьокуускайдааҕы реальнай училищены бүтэрбитин туоһулуур свидетельстве ити Томскайдааҕы архивка сытар. Ону биһиги ылларан турабыт. Били юридическай институкка үөрэнэ барарыгар бу бастаан били учууталлыһыр даҕаны Дьаҥхаада оскуолатыгар учууталлыһыр дьон баран дьэ бу үөрэнэ барабын диэбитигэр бу улууһун дьоно инородное право чилиэттэрэ бу дьэ сөбүлэһэбит дьэ бардын үөрэннин диэн бу согласие суруйбуттара эмиэ ол Томскай архивыгар сытар. Томскайга үөрэххэ киирэригэр түспүт хаартыската эмиэ аан бастаан көрдөрүлүннэ. Политическай үлэтэ эмиэ олох сүрдээх киэҥ далааһыннаах, киэҥ хабааннаах инньэ Күлүмнүүрү кытта кини Күлүмнүүр кытта биир санааннан, биир өйүнэн, биир идеянан сылдьан үлэлэспитэ. Ону туоһулур холобур ити Якутский трудовой союз федералистов диэн тэрээһини Союһу тэрийбитэ буолар, онно кини председатель этэ. Ону биһиэхэ буолла итиннэ биһиги фондабытыгар ол кинилэр хаһыат таһаарбыттара. Ол бастакы нүөмэрэ Трудовой союз якутов диэн биһиэхэ ол баар. Хаҥалас дьоно Гаврил Ксенофонтов научнай кииҥҥэ харалла сытар архыыбын үөрэтэри, чинчийэри уонна аныгылыы ньыманан харайары туруорсар. Конечно, есть движение. Я хочу еще раз сказать о том, что сегодня идет научная экспертиза его работ. Мы, значит, начали экспертную работу по оценке его наследия. И самое главное, и Хангаласский улус, и дирекция нашего института работает в одном направлении для того, чтобы реставрировать фонд Ксенофонтова. Будем надеяться, что такая работа будет. Республика общественного мунньаҕа Российскай Федерация Госдуматын депутата Михаил Николаев, республика тэрийэр хамыыһыйатын салайааччы Феодосия Габышева кытыннылар. Екатеринбург куораттан этнограф, режиссер Андрей Головнев ыалдьыттаата. С именем Ксенофонтова можно связать имидж саха-якутов как народа, потому что он тот самый интеллектуал, который создал образ народа и в науке, ну и, пожалуй, в общественном сознании, потому что это была эпоха становления народов и наций в СССР вообще. И несмотря на его смерть, в общем-то, он остается. И через именно его сознание, и через его подвижническую работу возникло то, что сегодня называется культурой и сообществом саха-якутов. Поэтому Ну, что можно сказать? Надеюсь, что этничность не исчезнет никогда в мире. А, соответственно, те люди, которые своим творчеством создали вот эту картину мира, которая сегодня считается этнической, национальной, они навсегда останутся. То есть это по-своему миротворцы, если говорить о создании мира якутской культуры, то Ксенофонтов будет в ней всегда, потому что именно он, во-первых, привязал якутскую культуру и сообщество якутов к евразийскому пространству, а во-вторых, обособил и увидел самость якутскую в тот период, очень непростой период, такой турбулентный областничества, поиска себя, поиска политической и культурной идентичности. Ну и он сам был человеком выдающимся, он сам был таким синтезом очень многих интереснейших качеств, от крайне деловых до крайне творческих. Гаврил Ксенофонтов туһунан сүрүн дакылааты гуманитарнай чинчийии институтун директора, ученый Анатолий Алексеев оҥордо. Занятия этнографией и фольклором, изучение духовной культуры, быта и обычаев народов Сибири увлекли Ксенофонтова и постепенно формировали его интерес к этнографической науке. Бу күн биһиги биир дойдулаахтарбытыгар правительство наҕараадаларын туттардылар. Улуус депутаттарын сэбиэтин председателигэр Борис Протодьяконовка норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин аата иҥэрилиннэ. Тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин аатын Тумул нэһилиэгин бааһынай хаһаайыстыбатын салайааччыта Егор Максимов ылла. Маны таһынан Саха Республикатын Президенин махтал суругун уонна Саха сирэ Россия састаабыгар киирбитэ 380 сыла диэн үбүлүөйдээх бэлиэни туттардылар. Улуус баһылыга Юрий Зайцев Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо ааты драматург Василий Харысхалга иҥэрэр бэлиэни уонна дастабырыанньаны туттарда. Харысхал Көмүөл диэн ксенофонтовтар дьиэ кэргэттэрин туһунан испиктээкилиттэн быһа тардыылары бу күн мустубут дьон долгуйа көрдүлэр. Хаҥалас улууһугар быйылгыттан Гаврил Ксенофонтов аатынан бочуот знага олохтонно. Бу Ксенофонтовтар ааттарын тилиннэриигэ үтүөлээх дьоҥҥо туттарыллар бэлиэни биһиги биир дойдулаахпытыгар учуонай Никита Соломоновка биир бастакыннан туттардылар. Никита Гаврилович 1994 сыллаахтан биһиги улууспутугар оҕолор научнай чинчийэр экспедицияларын тэрийэн үлэлэтэр. 2002 сылтан ыла биһи бу Ксенофонтов ити 1921 сыллаах 21 сыллаах экспедициятын 80 сылына сибээстээн Ксенофонтов аатынан экспедициябыт барбыта. Онон сибээстээн кини били үлэтэ интэриэһинэй буолан маҥнай били биологиянан эрэ дьарыктаммыппыт. Онтон ыла дьэ бу биһи кэҥэтиэххэ краеведение диэн буолуон уонна археология, история, этнография барытын хабан дьөлөлүөххэ диэн. Онон экспедициябыт туга кэҥээбитэ. Иккиһинэн буоллаҕына, урут ой школатын кытта үлэлиир буоллахпытына, ол 2002 сылтан оройуон атын школаларыттан оҕолор эмиэ кыттар буолбуттара. Бу кэнники сылларга элбэх, бэт элбэх оҕо. Москваҕа даҕаны, Санкт-Петербурга даҕаны, Казаньга даҕаны, атын дойдуларга, араас дойдуларга сылдьан, араас конференцияларга кыттаннар, бу бэйэлэрин оройуоннарын харамныы хаамайын, үүнэр үүнээйитин, дьонун сэргэтин, кинилэр хаһаайыстыбаҕа үлэлииллэрин, былыргы историяны уонна Ксенофонтов экспедицията буоларын быһыытынан бэрт элбэхтик ити Ксенофонтовтар уонна Кириллевтэр олорбут сирдэринэн сылдьан ону оҕолору эмиэ кытталлар. Инньэ гынан сүрдээх үчүгэй продуктивнай диэн нууччалыы эттэххэ үлэни ыыталлар. Биһи маҥнайгыттан кинилэргэ адааччыбыт диэн бу төрөөбүт дойдугутун билиэхтээххит, кини айылҕатын билиэхтээххит, эһи горняк да буолуҥ, атын да специальность буолуҥ, айылҕаны алдьатар да специальностарга үлэлиир буоллаххытына, эһиги экологияны билэр буоллаххытына бу айылҕатын дойдугутун харыстыы иһиллиэххит диэн. Онон биһи оҕолорбут араас факультеттарга, араас институттарга үөрэнэннэр, сорох инженер, сорох историк, сорох биолог буоланнар, ким аспирантураҕа киирэн, ким ханна эрэ улахан государственнай үлэ үлэлии-хамныы сылдьаллар. Бүлтэгир кырдалыгар ыал бастыҥа, мааныта, бар дьоҥҥо ытыктанар, оо, Баһылайдаах дуо дэтэн. Дьэ бу сиргэ үтүө-мааны кырдалга Баһылайдаах Кэтириинэ алта уол, үс кыыс буолан аал уоту оттон алаһа дьиэни тэринэн, иитэр сүөһүнү күрүөлээн, төрөтөр оҕону төлкөлөөн олохсуйбуттар эбит. Баһылай оҕонньор олохсуйан олорбут арыытын, бүлтэгэрин кырдалын таптаан, биһиги сирбитигэр таҥара сатыылаан хаалбыт дойдута диирэ. Ол эрээри атааннаах ойо үөскээн эрэрин эрдэттэн сабаҕалаан, үөрэҕи тутустахха эрэ киһи көҥүлүн көмүскүөҕүн, кырдьыгы булуоҕун таба өйдөөбүтэ. Кэтириис кыыс барахсан үтүө төрүттээх уустаах, Эрэдэп алааска олохтоох Нөмүгү баайа Махсыым Кириилэп мааны кыыһа этэ. Мөөкө арыылыы мөлбөйөн, сыры-сыллата оҕолонон, дьиэ үлэһитин буолан, хайа да бэйэлээх үлэһити тылыгар ылыннарар дьаһаллаах, хаһаастаах, бэйэтин ытыктатар хотун дьахтар бэрдэ буолан тахсыбыта. Бастакы президеммит Михаил Николаев Ксенофонтовтар дьиэ кэргэттэрин историяларын сүрэххитинэн ылыныҥ диэн бэйэтин этиитигэр эттэ. Именно человек рождается в семье, формируется как личность в семье. Институт семьи в то время был очень сильным институтом. Для якутской семьи была характерна многодетность, что, к сожалению, мы не сумели сохранить сегодня. Но в последнее время государство принимает, прилагает огромные усилия, чтобы каждая российская семья, в том числе каждая якутская семья, была многодетной. Вот тогда институт семьи будет крепким, тогда и будет государство наше крепкое. Это первый урок истории, который наглядно мы сегодня почувствовали в семье Ксенофонтовых. Второе – воспитание в семье. Отец и мать как бережно относились к своим семьям, своим сыновьям и дочерям. Какая сплоченная была семья. Семья жила единым порывом, единым духом. И отец, мать приложили все усилия, чтобы дети получили высшее образование. Это в то время. Все же семья была зажиточная. Могли бы и дальше на путь накопления капитала стать всей огромной семьей. Но отец и мать определили основным богатством будет для детей это образование. Это второе, второй урок истории на примере семьи Ксенофонтовых. Третье. Надо быть патриотами. Надо любить свою землю, окружающий мир, беречь друзей. Именно в дружбе решаются многие вопросы. Именно в личных отношениях. Именно быть интересным друг другу. Вот этот пример очень востребованный в наше время. Это третий урок истории семьи Ксенофонтовых. Сыыйа-баайа Ксенофонтовтар ааттара биһиги историябытыгар бигэтик төннөн иһэр диэн санаа биһиги сүрэхпитигэр олохсуйда уонна саҥа көлүөнэ дьон кинилэри өссө атыннык, сонуннук арыйа турдаҕа.